Tercera dimensión de la T. ¡Fuerte el aplauso! Ya están en la 9 de julio Sebastián Loeb y su copiloto Daniel Elena, 7 veces campeón del mundo. Disfruten. Hay que recordar que vienen de ganar las 2 últimas carreras, las 2 últimas fechas, en Italia y en Jordania, y vienen liderando el campeonato mundial de rally. Fuerte el aplauso, impresionante el manejo que tiene el auto Sebastián, increíble, increíble. Sacándole todo al nuevo DS3. Cinco fechas se han corrido de este campeonato mundial de rally, de las cuales 3 han ganado Citroën. Lo más respirable. Es muy bueno como para adelante. Muy bueno para adelante. ¿No? Ahora lo veo, recién ahora. Está muy bien. Fuerte el aplauso, fuerte el aplauso. Recién comenzamos, señoras y señores, hay mucho más.